Ассалаумы ғалекум, Армағазақ каналымызға қош келдіңіз. Видеоролик тұрсында толырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видеоды мендегі бір ғана лайк және подписи түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Әрбір басқан лайкыңыз үшін қабатолла қабырғасын ұстау сізге нәсіп етсін. Ал онда біз бастадық. Алматыда толғағы келген келіншек көлікте босланып қалды. Сәби қаланың көп адам жүретін көшелерінің бірінде дүниеге келген. Дәрігерлер әйелді жеңіл көлікте босандыруға мәжбүр болды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз. Сау саламат болыңыз.